Yuli-d ar dagi s sbiṭar. Nekkni s yis i ufan abrid, s yis i yewwḍen ass-agi belli tamaziɣt-agi ad tesbuḍ tiqrayin neɣ laṭiya d tasbiṭar. Ncallah kan, acu i ssarameɣ, ur yettaweḍ ara ṣṣut-is, yetteffeɣ ara daxel tesdawit-agi, xaṭer ad yaweḍ ar Uqbu, ar taddart n Muḥend Buharun, neɣ ad yaweḍ ar At Dwala, ar taddart n Dwala Musa, ad d-isel Lwennas, ad d-tekker tiziri. Ad d-tekker tiziri. Sbiṭar, ay aḥbibi, a taɛrabt, a taɛrabt, a taɛrabt, attan, llan les médias, llan les médias, ur ttagad ara taɛrabt, ma d taɛrabt ad tugadeḍ ad tt-kksen. Llan les médias, ila qanat Nnahar, qanat Numidya, Ccuruq TV, Lḥiwar TV, llan wid ara yesseḥbiben ɣef taɛrabt. Ad nuɣal d ayen uprogram nneɣ. Aṭas i d-iɛeddan dagi, ihḍer-d gma-tneɣ Massi, ihḍer-d ɣef asenslem. Ur d-ihḍer ɣef tneslemt, ihḍer-d ɣef asenslem. Ihḍer-d ɣef l'islamisation, mačči ɣef l'islam. Ad la promotion de la langue amazigh, nnan-ak ulac idrimen. Et la grande mosquée d'Alger, tesɛa même les climatiseurs, ad ḍelqen daxel, ad qqimen. Ccɛeb ur ixeddem ara. Nekkni ass-agi, tamurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel teḥwaǧ lehna. Idrimen ad qqaren ulac si tama. Wagi d acengu. Wagi d adabu amhersan, d adabu amesbaṭli. Idrimen n Daglas, issexdem-iten deg wayen nniḍen i tmurt n Leqbayel. Ikuya, les brigades iǧadarmiyen! Les brigades iǧadarmiyen! Ibrahim lḥebs s wadɣar! Imposer un système militaire! Iwakken ad neqqen, ad xedmen les crimes di tmurt n Leqbayel. S wacu ttafen ssebba? Qqaren-aɣ-d yella terroriste. Terrorisme ay atmaten, xuqren-t-id seg tmura n Mdiya, Sberber, wwin-t-id ar tmurt n Leqbayel, iwakken ad tt-id-afen ssebba. S wazekka, les militaires, ma nɣan, ma sserɣen, ma sserɣen ad d-inin, ɛla ǧal les ratissages. Llan axaṭer yella terrorisme di tmurt n Leqbayel. Ulac terrorisme di tmurt n Leqbayel. Ad nuɣal ar umezruy. Asmi yella le FFS. Asmi yella le FFS. Le FFS, irceḥ-d iman-is, irceḥ-d iman-is di tefranin n 92, normalement. Irceḥ-d iman-is. Le FFS, yewwi-d zéro siège. Deg temnaḍin nniḍen akk, les wilayas nniḍen, zéro siège. Le FIS, le FIS, parti islamiste, acu d-yewwi di tmurt n Leqbayel? Akk zéro siège di Tizi Uzzu, zéro siège di Bgayet, zéro siège di Tubiret. Donc, le terrorisme mačči d wid i t-ixelqen, d nutni i t-ixelqen, d nutni i t-isɛelfen, d nutni i t-isɛelfen. Ma d tamsalt n l'austérité, ur ttaggadet ara aytmaten-a, ur ttaggadet ara. Llan wid ad d-yekkren seg tizi ɣef tfirut n zzit ma tuli, nessen-iten. Llan uɛerquben ara d-yekkren f annect-agi, ur ttaggadet ara. Ad kkren, ad kkren, ur ttaggadet ara, ad kkren. Nekkni ccɣel n tmaziɣt-agi, d tamaziɣt-agi i iceɣben. Ad sseggreɣ awal-iw akken i s-yeɣɣar Kateb Yasin i Ferḥat Mhenni, le maquisard de la chanson kabyle. Ini-as win i